Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 19 tarík Julai 2025 cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Noya torikar net salu gorér Arkanot. Kemot Bangladecór hókumotor tolac. ARS or elzam di duainna sair zonoré gereftari goijjé Mog bagiye. Pakistanot faní ban uçónor zoriya maincór moot. Hóboror tofsil. Duniyair sóbto añgor Amerikat asé dé Elon Musk hoó dé iguwar torofóttun duniyair mazé satelait net uggúa toiyari gorí aiccé dé íba ehónor thaimot Arkanor mazé yó salu óiye dé yíanoré Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Internet ókkol agor thaimot 1 góndaye 5000 foijjonto hóros lagitó, ehónor thaimor mazé 1 góndaye 2000 foijjonto hóros lagedde yíanoré yó elan goijjé. Elon Musk or net Arkanor mazé decítta ókkole estemal gorí faredde yíanolla kúci zahér gorí aiccé dé yíanottú agor thaimottú aré ehónor thaimor mazé kessú thiañ yó homi aiccé dé yíanolla buli decítta ókkol beca kúci gorí aiyíle yó dairek kolor net no tákonor zoriya sóiyi torof loi maincé hotábattára hoi no faríle yó sóiyi torof loi honó bitta thiañ táke dé ítara Elon Musk or net ókkol estemal gorí faredde yíanoré elan gorí aiccé dé yíanottú aiyédde thaimor mazé aró kessú thiañ homibóu dé yían dahá zar hoi decítta ókkole yó elan ókkol gorí aiyér. Yían óiye dé AB News report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp Ukiya dóu Teknaf elakar bútore asé dé 30 diyan kemor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun talac gorí aiccé dé íbar mazé WHO dor fañs zonoré Bangladecór hókumote gereftari gorí aiccé dé yíanoré Bangladecór fulicor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Kemor bútore nicá zati cisbis ókkol besakina gorí aiyédde yíanolla buli Bangladecór hókumote talac gorí aiccé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé zodi endilla torika loi zodi tablet ókkol besedde óile kemot aró ocánti óit fare hoiyóre Bangladecór torofóttun ó beca báfa sinta gorí aiccé dé yíanottú zetararé dóijje tararé WHO dóijje dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú ítararé decór kanun loiyóre ekcon loi zaibou dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor Butidong cóoror Simpin fara ziyán asé yíanor mazé duainna sair zonoré Mog bagiye ARS or elzam di dóijje dé yíanor hóbor faa giyé. Julair 14 tarikor halotor mazé Mog bagiye tará sair zonoré dóri nigiyói dé ARS ore duanottún mal beccé en hoiyóre yó tarár torofóttun nahókkot elzam ókkol di dóri ligiyói. Tará honó zagat bazá nái, honó dhaáyot bazá nái, honó bitta duan besi háde hodún duainna ókkolóre Mog bagiye dóri lizai aijjó foijjonto talac ókkol gorí aiyédde yíano Arkanottún report ókkol di aiccé dé yíanottú hone hodún mal lizar, hone ki lizar yían duainna ókkolóttun monot no táke. Ehónor thaimor mazé ARS ore mal beccé en hoiyóre duainna íinoré dóri lizaiyóre beca talac ókkol gorí aiyédde endilla hóbor ókkol neli aiccé. Arkan raijjot asé dé Rohingyar halot dinottú dine beca perecanir halot. Yían óiye dé Arkan State report. Pakistanor zobinor uore 16 tarík Julai 2025or halotor mazé beca zór diyonor zoriya faní ban uiththé dé íbar mazé 24 góntar bútore homor mazé 63 zonor maincór moot óiye dé yíanottú 290 zon foijjonto maincór gáil óiye dé yíanoré duniyair hóbor ókkolot lekí aiccé dé yó asé. Faní ban uiththé dé íbar mazé beca beci malfattor ókkoló bái giyói dé yíanottú manúic ókkoló háñzi giyói dé yíanoré yó Pakistanor Prime Minister Shehbaz Shorifor hókumotor torofóttun ó elan ókkol gorí aiyédde yíanottú ehónor thaimot beca beci mara lac ókkol dinottú dine loi yó elan goijjé. Yían óiye dé Pakistan report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.